Eto yw'r den darllen. Dyna hi yw'r den darllen. Dyn ni wedi gwneud o am capel John Hughes. Mae'r tlatsen yma wedi gwneud allan o'r Tobias a'r Angel. Mae gennym ni map Pontrobert. Ac enwa'r tai. Dyma hi tu mewn i'r den darllen. Dyma'r goleuni. Mae gennym ni serenau bach gyda rhybyn i wneud o dipyn bach yn mwy cwsi. Ac os ydych chi eisiau cael tipyn bach o mwy o comfort, ydych chi'n gallu gael y blaind lawr. Dyma'r wal ni'n gweithio ar i'r elin mic. Mae gennym ni lot o llyfrau fyny fan hyn, lawr fan hyn a dipyn bach lawr fan hyn. Mae hyn yw'r rhai pêl-droedwr a un Minecraft. Hyn yw just storiau bach fel Rala Rodins. Rala Rodins. Mewn coedwig dywyll yng ngwlad yr rwla, roedd ogof tan domen ac yn yr ogof honno, roedd Rala Rodins yn byw. Gwrach glin oedd Rala Rodins yn byw gyda Myrysen y gath. Ei gwaith oedd gofalu am y goedwig. Bobl bach roedd hi'n wrach brysur. Hi fyddai'n gofalu am y tywydd bob dydd. Yn gynnar iawn bob bore, byddai'n hedfan yn uchel uwchben y goedwig at y cymylau. I fyny ac i fyny ac i fyny. Weithiau byddai'n allwys dŵr drwy'r cymylau ac yn gwneud iddi fwrw glaw.